Бүгін халықара тауыш күні билдәләнә. Бразилияла барлыққа келген датаның үҙенсәлеге, әһмияте тураһында һөйләшергә иҫәп. Беҙҙә ҡунаҡта табип-оториноларинголог, фониатр Башҡорт дәүләт медицина университетының лор кафедраһы уҡытыусыһы Илгиз Тимербулатов. Хәйерле иртә, Илгиз Сәлихулы. Хәйерле иртә, телевизор ҡараусы дуҫларыбыҙ. Хәйерле иртә, республика. Хәйерле иртә, күреүебеҙгә шатбыҙ. Беҙ көндә эфирҙа эшләгән кешеләргә тауыш кәрәк һәм быға тиклем хатта иғтибарҙа әйткән юҡ ине, баҡтиһәң тауыш көнө лә билдәләнә икән һәм был көндөң әһәмиәте тураһында бер аҙ һөйләп китәйек. Дөрөҫөн әйткәндә, тауыш һаҡлау көнө тип әйткәндә була инде. 1974 йылда иң беренсе классификация теҙмәлеш бирелгән беҙҙең бөтөн илдә организация здравоохранениеһында инде. Һәм беренсе урында унда әлбиттә кемдең тауышы юғалырға мөмкин, ул радио, телевидео алып барыусылар, актерҙар, йырсылар килә инде, артисттар тип әйтәйем. Икенсе урында ул уҡытыусылар, табиптар, тәрбиәләселәр, студиялар, адвокаттар һәм башҡалар. Бөгөнгө көнгә килгәндә инде һәр бер бала саҡтан алып, телефон тотоп, селтәрҙәргә сығып, һөйләй башлайҙар, интервью бирәләр. Һәм бөгөнгө көндә беҙ бик күп шул тауыш юғалыу проблемалары менән эшләйбеҙ. Сөнки хәҙер шундай ваҡыт, күптәр һөйләйҙәр, күптәр лекциялар уҡыйҙар. Шуға был көндө беҙ Башҡортостанда үҫләргә һәм артабан развивать итергә тырышабыҙ инде. Һәр кемдең үҙ машинаһы бар шулай уҡ. Улар водителдә бында ла тауышты юғалтыуы ихтимал. Һәм һеҙҙең үҙегеҙҙең дә тауышығыҙ шул тиклем матур. Мәҫәлән, беҙ Венер менән һыуыҡ булһа ла тамағыбыҙҙы һаҡлап ҡына йөрөйбөҙ. Әммә башҡа кешеләргә нимә әйтер инегеҙ? Дөрөҫөн әйткәндә, тауыш юғалтыу бик күп социаль, психологик, экономик проблемаларға килтерә. Һәм дөрөҫөн әйткәндә, иң ябай кәңәш ул әлбиттә тауыш юғалтыу ваҡытында шымырға һәм тауышты кире ҡайтарырға инде. Һәм әлбиттә күнекмәләр бар, тауышты кире хәлгә килтерергә тигән. Һәм мына күптәр йырсылар бит инде, улар оҙаҡ хәлгә шымалмайҙар һәм улар әлбиттә бында фониатрларға мөрәжәғәт итәләр һәм беҙ күмәкләп был ҡыйын хәлдә эшләйбеҙ һәм тауышты терелтәбеҙ тип әйтәм. Һеҙҙең ошо тәжрибәгеҙҙә һеҙҙең пациенттар тип әйтергә микән? Килгәндәрҙән иң иҫтә ҡалған ниндәй булды? Иң иҫтә ҡалған һәм иң ҡыйын хәл мына тауыш тигәндә инде күбеһенсә мына беҙҙең тауыш аппараты ул психоэмоциональный зависимость тип әйтәйем. Һәм мына ҡыҙғанысҡа ҡаршы 70 йәшлек ағай беҙгә мөрәжәғәт итте, яҡын кешеһен юғалтҡан һәм депрессия. Һәм шул хәлдә бында тауыш юғалтҡан, шул кимәлдә эшләйбеҙ һәм ҡыйын, ауыр, психоэмоциональ состояниенан сығарыу ҡыйын. Яйлап тырышабыҙ һәм тауыш ул бер хәл, һәм тауыш аппараты ул бит инде еще тын алыу аппараты. Шуға бик ҡыйын хәл. Әле генә әйтеп үткәс, ой килде әле, сөнки беҙ уйлағайныҡ, тауышты ныҡ ҡысҡырып ҡына юғалтырға мөмкин. Баҡтиһәң, шым ғына ҡайғырып та юғалтырға була. Тауыш аппараты ул бик күп проблемаларҙан барлыҡҡа килә. Ул мына гормон зависимый орган тип әйтәбеҙ инде бер, психоэмоциональ неврология хаҡтарында мына беҙҙә әлбиттә ул башҡорттарҙа бар, питание проблемаһы, кискен саат 9-ҙа, 10-да бит инде тәмле итеп аш ашағанда жирный тип әйтәйем инде, или ауыр ашты. Һәм әлбиттә ул ашҡаҙан проблемаһы кире әйләнеп ҡайта беҙҙең тауыш проблемаһына. Беҙ шулар менән эшләйбеҙ, тырышабыҙ. Һәм быға тиклем әйтеп үтеп киттегеҙ, тауыш юғалтһаҡ, шымырға кәрәк дип. Мына беҙ сода тоҙ менән сайҡатабыҙ бит инде. Был дөрөҫмө? Сода тоҙ дигәндә иң популяр проблема тип әйтәйем. Күпләргә был хәл ярҙам итә. Әлегә әйткәндә, ул проблема нисек барлыҡҡа килә. Кеше әйтә, мына тауыш юғалттыҡ, тамаҡ ауыртты, тамаҡ шеште бер ай элек бит инде.
бір ай өткәс, мына проблема қала инде. Һәм анамыз һөйләшкән вакытта бит инде безгә әйтәләр, мына тоз сайкатабыз, сода менән инде. Әлбиттә, без фармацевтик түгел бит, без белмәйбез, күп манда кушабыз, шуга наоборот воспалениене хузырга мөмкин. Шул хәлдәр белән тоже кәңәш була. 50% шул проблема әлегә. Тоздың да төрлеһе була бит. Концентрацияны без белмәйбез. Шуға табиптарға һәм белгестерге мөрәҗәгать итү күпкә хәйлерәк була. Ошо ерсылар, дикторлардан көр тавышын иштәбез бит инде, үзебез дә тавышыбыз һәйбәт генә бит. Аллага шөкер. Һәм шунда һездин карамакка нинди күнекмә эшләргә? Дөресен әйткәндә, ерсылар, артистлар, улар уның өчен укыйлар. Һәм әлбиттә улар төрле күнекмәләр алып баралар. Һәм күнекмәләр дигәндә ул иң артистлар, дикторлар бит инде ул артикуляцион күнекмәләр. Һәм иң мөһиме ул тын күнекмәһе, дыхательный гимнастика дип әйтә бит инде. Һәм артаман барганда ул тавыш күнекмәләре. Һәм иң физиологик күнекмәләр ул Үземнең генә тавышым әзрәк югалтты. М хәрефенә упражнениялар һәм мына күптәр штрабас, край дигән күнекмәләр бар. Как раз мына безнең тавышты релакс, мышцаларда релакс тотасак. Һәм бында әйткә килә үзләүдә, безнең башкортларда үзләү бар. Күпләр әйтә, үзләүдә мына тавышыбыз һәйбәтләп калды, тынавы рәхәт булып калды, кемнәр күп озак тарта. Шуга монда мына үзләүдә әйтеп үткәнем килде инде шу. Абна кайһы вакыт тавыш сипылдап ебәрә. Русса әйткәндә петуха пускает. Был сакта нимәләр эшләү кәңәш ителә? Петуха пускать дигәндә инде сиплау. Дөрес әйтәм, мына мин үземнең тавышым кисә бик дәртле волейбол уйнап кыскырып, шуга мына бүген әзрәк сипылдап тора. Сиплау дигәндә мына барлык кеше залга барып тимерләр күтәреп, икенче көнгә безнең кул авырта. Бында тавыш дигәндә безнең связкаларыбыз ул бит тоже мышца. Әлбиттә, капыл нагрузка биреп, икенче көне мына миңа һөйләргә туры килһә, ул вакытта сиплау мөмкин. Илгизәле улым, мәсәлән, без стоматологларга, теш табибларына елына 2-не йөрергә тиешбез кемендә. Һезгә тавышман эшләгән кешеләргә ничә тапкыр йөрергә кирәк? Тавышман эшләгән кешеләр кемнең проблемалары бар, безгә 2 тапкыр дип әйтәгез, елына гомумән әйткәндә 1 тапкыр килергә, тавышты күрәтергә, яңа исследованияларны күрәтергә һәм безнең тавыш аппаратын камерала карарга кирәк инде, әлбиттә. Шуга күрә был иң мөһиме, чөнки кызганычка каршы һезнең коллегаларыгыз бөтенләй тавыш югалган мәлдә генә киләләр. Уныһы безгә киләләр, дару, бер шифалы дару бит һорайлар инде, кызганычка каршы шифалы дару улар бар, но всегда индивидуаль мөһим дә. Шуга лучше профилактик алып бару иң мөһим. Бар нәмәләр мөһим, хөрмәтле дуслар, һәм дә бүген Илгизәле улыгызга зур рәхмәт әйтәбез. Бик кызыклы әңгәмә булды. Зур рәхмәт. Үзебезгә лә фәһемләсәң. Рәхмәт.